Chan Lian Thang a biahalnak hi Pastor theology tampi um tiah ka ruah. Cun pastor ethic timi mu pastor ethic zong huap kho ngai i cun pastor discipline zong kha al chih rua tiah ka ruah. Sushi le ar in a tuahmi hna sinah va kal hi an duh ngaingai timi kong he pehtlai. Kei cu 2008 in CBCUSA ah rian fial ka si tikah ka si tikah mah lio ah ar in um rih lo. Si si. Sushi lawng a rummi i sushi lawng rummi tuifiang chim ko ning law pastor pakhat nih cun tahchunhnak keimah ka theology nih cun keimah ka member khi ar in a neimi le a nei lomi an khat ko. Million pakhat a neimi le phaisa fangkhat neimi an khat ko. Keimah ka mithmuh ah PhD pa le tangchio pa an khat ko. Ka member an si ve ko. Cu bantukin pastor nih cun kan member an thinlung a dam maw, an thlarau a dam maw, innchungkhar an dam maw, an lam a tluang maw ti te kha cu kan rian nganmi cu a si. Cucaah a si khawh chungin lenkai awk a ṭhami kha cu a si khawh chung i lenkai khi zuam ding si. Thawhlawm a thawh deuh caah income nei deuh caah a tam deuh va lenkai zong khi ka ti lo ci si hlei lo. Cu bantukin arin a neih zongah nei lo zongah susi nei zongah nei lo zongah va lenkai deuh zong khi ka pastor ruah si fawn lo. Aa khat dih kan hmuhnak ah. Cucaah cun hi bantukin an Khrihfabu chungin business a neimi hna an va tlawnnak kha cu anmah nawl si ko i kanmah nih zeihmanh kha khamh khawh ding kan nei lo i mah belte tu cu a pawngkam te um komi a member hna tu lenkai le thlacam ṭung loin lamhlapi a ummi va lenkai le thla cam piak cu ti de si hnga aw ti khi khua ka ruat ngaingai ve. Sese mah ka zawn ah khan a chimmi a nolhmi cu voikhat voihnih an kal ahcun a za ko. Kum khat ah sanaten voi thum voi li hna an i nolhmi hi cu a zoh zoh khawh ding an si ti lo timi kha a van chim chapmi si. Si. Ah, a si kho men. Atu ka chim hmasa bantuk khan Pastor Khir timi ah hin kan Khrihfabu hna khi kum khat ah bu tam deuh pawl cu kum khat ah voi thum len kai kha cu a har ngai cang. Keimah ka tawn ciami a mu. Sihmanhsehlaw member li zathum a tang kha cu kum khat ah voi thum voi li kha cu hel khawh a si ko. Hel khawh a si ko. Member a thong a kal cangmi cu an tam ve bantukin pastor zong kha a tam ve ca mu. Kum khat ah a member voi hnih voi thum tiang a veh lomi pata an kho an kho lio caan ah arthatnak ah Puthu li va kal kha cu zeidah dawhnak si hnga ti cu ka fiang ve lo. Chim duhmi cu ka pawngkam te ummi ka lehkeh hna bantukin lamhlapi mi zong kha lengkai ding si ko i ar ar farm an nei caah lenkai duh kha si loin kanmah schedule te tu kha ka ding si ko timi kha chim ka duh. Ka mawh ṭhan lai. Parta nih cun kan member khi ruang te kan hmuh dih hna. Ruang te kan hmuh dih hna. Ruang tein kan lengka dih hna. Aa tluk ning tein kan kan lengka dih hna ti ti tu kha chim ka duh ko.